Croeso chi yma heddiw ar fore braf o Fehefin. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi unwaith eto. Prawn ma mi gai fynd i barti. Mae'r ddwy wres fach yn 2 blwydd oed heddiw, a mi gawn ni fynd draw i ardd yn hen golwyn i gael chydig bach o hwyl efo nhw a nodi'r achlysur. Mae nodi yn bod ni wedi cyrraedd terfyn blwyddyn arall yn arfer gan y rhan fwyaf ohono ni. Ond sawl penblwydd ydych chi'n ei gael mewn blwyddyn tybed? Wel, dyna gwestiwn od medde rhywun. Ond mae pobl yn dathlu mewn ffyrdd gwahanol. Mae cymwch chi rhai anwyd ar chwefror y 9 ar 20 enghraifft. Ei bod nhw ar un olwg yn tyfu bob blwyddyn, eto mae rhai'n mynnu mae dim ond unwaith bob 4 blynedd maen nhw'n cael dathlu go iawn. Felly bod nhw'n edrych fel tason nhw'n 20 oed, mae gwirionedd dim ond 5 oed ydyn nhw. Wel, dwi'n ni ddim beth chi'n feddwl ar arfer hwnnw. Wedyn mae gennych chi y frenhines Elizabeth, sydd efo 2 benblwydd bob blwyddyn. Yr un sy'n cyfateb i'r diwrnod y cafodd ei geni, sef Ebrill yr 11, ac yna mae yna un swyddogol fydd yn digwydd diwedd wythnos nesaf. Mae'n debyg un o'r brenhinoedd oedd wedi eni yn hwyr yn yr Hydref, benderfynu, wel, mi ddyle deiliad fy nheyrnas i gael dathlu mhenblwydd i, ond mae'r tywydd yn wael adeg yma'r flwyddyn yn aml. Felly, beth am gael penblwydd arall yn yr haf un swyddogol, pan mae'r tywydd yn well a cyfle i bobl ddathlu mhenblwydd i. A mae'r arfer hwnnw wedi parhau. Hwn i ddim beth chi'n feddwl o hwnnw chwaith. Ond mae yna arfer arall y clywais i amdano. Arfer mae rhai teuluoedd ni gynnal, pan fydd plant wedi i mabwysiadu. Ie, mae'n anodi'r penblwydd arferol. Ond mae'n anodi hefyd y diwrnod y cawson nhw i mabwysiadu'n swyddogol. Y diwrnod y cawson nhw ddod yn rhan o'r teulu yng ngolwg cyfraith gwlad. Dyna chi diwrnod mawr yn eu hanes nhw. Y diwrnod y bydden nhw'n cael newid i henwau, ie. Ond hefyd bydden nhw'n newid y ffordd bydde pobl yn ei adnabod nhw. Y bobl fydden nhw'n perthyn iddo fo. Oedden nhw'n gadael un teulu a dod yn rhan o deulu arall. Yn bod ni'n gwybod fod yna sgandalau wedi dod i'r golwg yn y blynyddoedd diwethaf, gyda mamau ifanc yn cael ei gorfodi i roi plant i fyny. Yn gyffredinol, mae'r mabwysiadu yn achlysur hapus i'r teulu sy'n ei derbyn, ac yn ddiogelwch i blant, na fyddet yn cael chwarae teg fel arall. Felly mae yna nodi diwrnod. Diwrnod y digwyddodd y mabwysiadu, a mae yna 2 benblwydd yn y flwyddyn. Mi soniodd Iesu fod y rhai sy'n dymuno bod yn rhan o deyrnas Dduw hefyd yn gorfod cael 2 benblwydd. Mi oedd Nicodemus, un o'r Phariseaid ac un oedd yn cael ei gyfrif yn athro am hethau Duw gan yr Iddewon, wedi dod at Iesu un noson mwyn ei holi. Ac fe ddydodd Iesu yn wir, rwy'n dweud wrthyt, ond i chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Doedd o ddim yn deall yn iawn, felly mae'r gwaredwr yn mynd ymlaen i ddweud fod yn rhaid cael yn geni o ddŵr ac o'r ysbryd. Bod rhaid i ysbryd Duw wneud rhywbeth ynddo ni, i roi bywyd newydd i ni. A bellach ymlaen yn y Testament Newydd, mae'r cyfan yn cael ei nodi yn Hermau yn bod wedi'n mabwysiadu i deulu Duw. Rwan, wrth gwrs wrth sôn am ddigwyddiadau mawr fel hyn, cael yn hael-eni, cael yn mabwysiadu, mae modd meddwl yn unig yn Hermau rhyw ddigwyddiad dramatig, fel troedigaeth sol o Darsus. Ac i rai pobl, mae dod i gredu yn y gwaredwr yn brofiad maen nhw'n ei gofio'n iawn. Mi soniodd Williams Pantycelyn am yr hyn ddigwyddodd iddo fo un dydd wrth wrando ar Hywel Harris y mynwent Talgarth. Dyma'r bore fyth mi gofiaf, clywais innau lais o'r nef. I minne. Wel, dwi ddim yn cofio'r union ddyddiad, a doedd na ddim fflach fawr o'r nefoedd, ond dwi'n cofio yn iawn un nosof tua diwedd Hydref neu dechrau Tachwedd y 1973. Mewn ystafell unig ym Mangor uchaf, i mi ildio'n dawel, i'r un oedd wedi bod yn fy ymlid i, i'r un oedd eisiau dod i mewn i mywyd i. Ond mae yna eraill wrth gwrs sydd ddim yn gallu cofio diwrnod i hael-eni.
ond faint ohono ni sy'n cofio yn geni cyntaf? Y peth pwysig ydy i ba deulu dyn ni'n perthyn heddiw. Ydyn ni'n gallu deud yn bod ni wedi cael ein mabwysiadu i mewn i deulu Duw? Wel, sut fedrwn ni wybod? Yr arwydd mawr ydy be wyt ti'n feddwl o'r arglwydd Iesu. A wyt ti wedi rhoi heibio pob ymdrech i gyfiawnhau dy hunan ger bron Duw. Gaw ti'n pwyso ar yr hyn nath Iesu drosto ti ar y groes. Oherwydd dyna sy'n achub dy le yn y nefoedd. Dyna sy'n sicrhau dy le yn heulu Duw. Cred yn yr arglwydd Iesu a chadwedig fyddi. A da ni'n ffeindio wrth wneud hyn yn bod ni'n cael yn newid, yn bod ni'n dechrau cael nodweddion yn teulu newydd, a rywsut yn bod ni'n dod i garu'r lleill sydd yn perthyn i'r un teulu yn fwy. Mae'r newid yn un mawr iawn, a diolch yn fawr am drigaredd Duw pan mae hyn yn digwydd. Ond am y newid hwnnw, wel, rhaid aros am fyfyrdod arall i feddwl pa newid mae cael Iesu'n yn bywyd yn ei wneud. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, dyn ni'n ddiolchgar. Dy fod ti wedi estyn i lawr i'n byd, mwyn yn hadfer ni, mwyn yn mabwysiadu ni i dy deulu di. Dyn ni'n gofyn ysgol i di fod yn dda, gad i ni fod yn siŵr yn bod ni'n perthyn i'r teulu hwn. Ac ysgol i di fod yn dda, neu di beri bod llawer o bobl eraill yn dod i'r profiad byw hwn, o dadnabod di, o gael dod yn blant Duw, o gael ei hael eni trwy ysbryd y gwirionedd. Amen. Wel, bendith arnoch chi dros y penwythnos. Mae croeso i chi ymuno efo ni dy Sul yng Capel y Ffynnon os ydych chi'n dymuno, naill ai trwy ddod neu trwy fod edrych ar y we. Ac yna wsos nesaf, fydd Duw'n caniatáu mi ddoi efo mwy o fyfyrdodau. Honesty, tear for